Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba? Nyoe laén lom bahas uroe nyoe. Nyan ban ilée. Nyang tabahas uroe nyoe, nyoe slow mantong. Saleuem mulia keu banmandum rakan-rakan luwa ngon dalam. Nyan ban. Lôn keuneuk baca komentar nyang beunama, nyoe nakeuh salah saboh akun Imran Asai, anggota KPA dari Pasé boh. Kader Partai Aceh dari Pasé, Imran Asai. Nama akun jih lom nakeuh Padat Info. Nyan ban. Ka meungamuk lom Imran Asai nibak uroe nyoe. Ka meuthon-thon meungamuk ka. Ka jikheun asai lom, asai deuk. Ikheun keu Abu Laôt asai deuk. Seubalek jih Imran Asai nyan keuh asai deuk. Imran Asai dari salah sidroe anggota KPA dan kader PA dari Pasé boh, khusus Imran Asai. Ha? Yang pernah mengaku dirinya adalah kader Partai Aceh dan anggota KPA sebagai juru penerangan Malik Mahmud. Imran Asai. Ka jikheun keu Abu Laôt lom. Nah, asai deuk. Seubalek jih nyang keu Imran Asai nyan keu asai deuk. Asai peujilat. Nyan ban ilée. Pakon teuga that diung-ung. Galom kuteken surat, hai Imran Asai, hana kuteken surat. Bagah that kakheun. Hana kuteken surat perjanjian. Kukheun geurat that, geutat ngeut kah. Ha? Hana teken-teken. Geutat na teuh. Kai balah lé Sonano, Rizky Rahmayani, ya. Seuteupu kamoe kah Imran Asai, alias Padat Info, Imran Asai, jeulaih asai deuk, asai peujilat bak lembaga Malik Mahmud. Nyoe kon lôn kheun, ai lôn kukheun cit. Takakheun keu lôn. Nyan ban. Hai Imran Asai. Lôn nyoe kupeurjeulaskan beukateupeue lé kah. Meutingkat bak rumoh kah hana kajeuet peuék beundera. Peue kai peugah, peue kai ma keuh. Ci ka peuék bak lôn rumoh kah. Hah? Meubak lembaga wali nanggroe tan beundera mirah, bintang buleuen inan bak iduek lam kamba inan. Lam ruangan nyan. Peue peugah? Tanyoe jih peugah haba beutôi-beutôi, bèk teuga that peuasai gob keudroe kah asai. Ikei santai that, ikei kuhadapi kah hai. Hah? Halo, Imran Asai, ci ka tamong lé that lé. Ya, ci ka teumeunak lom lé. Gohlom habéh uroe raya ka kakheun asai keu gob. Padahai cit kah Imran Asai anggota KPA dari Pasé. Anggota KPA dari Pasé, Imran Asai. Bajèe mirah lom. Nyan ban. Kader PA lom jih, juru penerangan lom, juru penerangan lembaga Malik Mahmud. Ha? Ôn lian juru bicara KPA, pusat lom. Ai lagèe nyang ka peugah ureueng nyan kan. Nyan na panyang seubeutôi jih, siram peugah-peugah lawak. Seurang geuduek-duek nyang ka santai-santai. Nyan ban lé Imran Asai, ya. Anggota KPA dari Pasai lom. Kader PA dari Pasai lom. Ka mabök. Imran Asai lom. That teuga itu meunan asai nyan. Hana peue-peue kai teumeudroe. Ai, teukeujot tanyoe tabaca ai. Alah. Ya. Kah cuma asèe deuk nyang dibayeue nyang ban ipeugah keu Abu Laôt nyoe. Padahai seubalek jih cit Imran asèe nyang asèe deuk. Untuk droe-droe gob. Nyan ban lé. Nyan peue ipeugah lé Imran asèe boh akun jih akun Padat Info saboh teuk. Kiban lé jibi péng lé juragan bak sira kah, geutap bangai kah. Hana meuteupeue partai sira peue nyan. Hana rôh lam partai sira. Kah nyan ibi péng lé Malik Mahmud 1000 2000 nyang untuk teunak gob. Ukai ma geuh. Hah? Ikèe na payah ibi péng. Ikah meukatu'oh tan kèe ngon juragan kah. Peue kajak peugah, peue kai ma geuh. Hah? Malek-malek Mahmud ka ba keunoe bak Abu Laôt keunoe tapok masalah politik. Tingkat kah nyan. Ha? Peue kajak peutilik-tilik keu juragan, beuhe kah kajak keunoe bak kamoe nyoe. Ha? Kalawan kèe lé beurhadapan lé, barô jeuet kalawan juragan. Peue-peue peugah haba lagèe geuleupak tangeue puta haram jadah hai Imran Asèe. Peue ka PA kah nyan Imran Asèe? Ha? Peue PA kah Imran Asèe? Peue ka ima kah? Geutat na teuh. Nyoe raya su tiga nyoe klik lom. Peue kajak peugah kiban lé jibi péng lé juragan na bak sira. Peue ka peusilik-silik keu partai sira kah? Nyoe akun kah ho hai, akun Badak Info ho. Akun kah Imran Asèe. Asèe Malek Mahmud kah? Haram jadah keuh. Keunoe kajak bak kamoe keunoe. Kahadapi kèe lé, barô jeuet kahadapi juragan. Meukèe hai kalawan, mantong ka ngong-ngong inan lam gampông kah inan. Pat droe nyang pasukan kayue adrop kèe kah? Pat pasukan KPA kah kayue adrop kèe nyan? Kuphok bak ulèe, ci kayue jak. Nyoe han kuphok bak ulèe kon ie boh gèt kèe lahé lé ma ku. That na teuh. Tak peusilik-silik keu partai gob. Icok tindakan lé partai gob dah nam ho plueng kah. Peue preman-preman droe lam lungkik Malek Mahmud inan. Pat pasukan kah ureueng kayue adrop kèe ureueng? Ha? Pasukan bom lom peugah lé kah? Komandan operasi prang lom, pat? Ka sithon kah? Ka lheueh uroe raya jih lom nyoe? Hana troh kayue adrop Abu Laôt nyoe? Brat that, nam peue-peue ka meungamuk keunoe bak gob keunoe. Bit brat awak kah bit. Heh? Ka peugah péng kajak aju alah hai asèe adeuk droe keuh tan katuri. Kah tan katuri droe lé nyan. Teuga that ka seumah-seumah bak tapak gaki gob nyan, bak tapak gaki Malek nyan. Ci ka peugah keuturonan pat Malek Mahmud. Hana takheun ka kakheun keu kèe lom, hana kukheun keu kah ka kakheun keu kèe lom. Deuh that peue awak kah peugah haba kah. Kata im droe ka meutamah meungamuk lom. Sang-sang hebat that awak kah, kèe tan hebat cit. Aceh nyoe kon ma keuh po, ha, kon Malek Mahmud po nyoe. Kon KPA, kon PA po. Bansa Aceh po. Rakyat Aceh po. Soe nyang duek di bumoe Aceh, bandum nyang po Aceh nyoe. Kon PA mantong po Aceh nyoe. Dumpeue partai na jeuet peupo Aceh nyoe. Bèk peugah keu partai nyoe, partai jéh. Peue urosan kèe ngon partai sira? Dan juragan peue urosan ngon partai sira? Hana urosan. That na deuh. Teupeu sapeue kamoe tan ngon partai sira. Hai meunyoe ijok meucok. Leubeh lagak partai sira droe lom daripada awak kah. Jinoe ka kapeugah keu partai sira. Meunyoe tabuka seujarah, awai partai sira beurgeurak referendum. Nah, Sentral Informasi Aceh, darah meukeuba cit dilèe watèe jak referendum. Beugateupeue lé kah. Na cit seujarah bak sigam nyoe. Sép cit seujarah. Nah. Daripada awak kah leubeh hayeue sira lom. Awai sira rôh darah. Beujuang cit sira. Bèk lagèe nyan tanyoe peugah haba, bèk hana ikheun keu kah, ka kakheun keu gob lom. Akun kah nyoe akun Badak Info nyoe. Ka trép ka cit meuteupeue lé kamoe. Bahasa saban. Óh ban meucèt beutôi akun kah. Alah, hai Imran Pasè. Peugah teuk gob asèe, tacit kah asèe deuk. Beuhe jak aju keunoe. Peue peugah-peugah bak Facebook sabe-sabe, bak komentar sabe-sabe. Bak di miyueb video YouTube, bak komentar nyoe, komentar jéh. Peugah gob asèe sabe, tacit kah asèe. Alah hai. Di pane na lagèe nyan nyoe. Kah memang meuharam jadah that buet awak kah. Ha? Kata ie meundroe ka le that peue peugah. Aci ka peuék lé kah rumoh kah nyan. Bubèk treun-treun lé. Bèk peungeuet-peungeuet rakyat. Bak deumi jabatan. Le that peue peugah haba. Beupanyang lu peugah. Hana peue tai nonton ka jeuet mantong. Hana peue komen jeuet cit. Peue komen-komen. Hana arti. Peue takomen ka nyoe? Ai, komen jeuet cit hana masalah. Ha? Peugah droe carông, peugah droe kader PA ka Imran Asèe. Di kader PA kan lagèe nyan tanyoe peugah haba. Oh nyan juru penerangan lom bak lembaga wali nanggroe Imran Basè. Kan lagèe nyan peugah haba hai jeungeut, maak mata sarok. Kèe santai keudroe kuhadapi kah. Mai kèe hai untuk mulai bagah ngon video kupeugöt. Aci peuék dak bak Malek Bamuk inan bak lembaga wali nanggroe beurani peuék dih. Bèk tangklak peugah haba. Meunyoe tabahas masalah mengenai bandera, jeuet cit. 15 thon, nam tiôn ka ipeuék na lembaga wali nanggroe. Nyan bak lembaga wali nanggroe na ipeuék. Hana kreh. Peue peugah? Bang meureutôh beudé putéh tepak ka plueng. Hana teucaci maki hai Nasir Aceh. Kawai caci tanyoe tacaci jih. Nyan lagèe nyan. Ilôn kupuat caci gob. Ilôn hana icukéh lôn, pane wak ucukéh gob. Ilôn hana ikheun keu lôn, hana ukheun gob lôn ureueng jih. Nyoe ikheun keu lôn, kubalah kheun. Nungkri kutem. Lam jeuem nyoe ijak jeuet cit. Nyan meunan lé, lakèe meu'ah lé, Nasir Aceh, akun Nasir Aceh. Nyan ban. Ilôn han takheun gob, tapi nyoe ka ikheun keu lôn, nyan kukheun keu gob. Baik tatem tanyoe tajak saba-saba tapi peue saba? Mangat that ikheun-kheun tanyoe, tanyoe saba ju, saba ju. Igoe ikheun ju tanyoe. Hebat that ureueng. Ikeu saja kubalah kheun. Jeuet trok ijak bak kèe, keuneuk buktikan peue nyang ka disampaikan ureueng nyan. Nyoe ka kuseungab droe kèe, ka ikheun lom keu kèe. Eh? Gohlom tateukén surat, ka ikheun. Tép-tép piatan ayo. Nyan ti protes lom. Peue hana bajèe kah buleuen, tacik nyang meurasèe nyang ka abéh carông jih. Nyoe lé keu bajèe ikèe cit galak kuthok bajèe keunsinggi aku. Mangat dek, mangat ipeugah, mangat iprotes. Tahu awak nyan trok bak bajèe protes, trok bak ôk goe protes, trok bak takulok nyoe protes nyoe. Trok bak igoe goe protes. Alah mak eu. Trok bak keuluwarga goe protes. Nyang kader, nyang Imran Asai nyan mengaku droe kader PA. Bajèe goe protes. Hah? Maduk nan cara ngureueng, tingkat bajèe, nyan cara ngureueng ikheun. Alah, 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 ma. Uroe raya tanggap kadeue aju. Jadi meunyoe hana ithok tanyoe kacik nyoe hana peureulèe teugeudi gob. Maka jih ubai thok-thok Abu Laôt nyoe beutrok-trok-trok bèk meudakwa sabe bak Facebook beu ku. Ha? Ikèe ka siap numpu nyoe kuhadapi nyoe seubeutôi jih. Maka jih hana yö ku. Oh ka peugah ibayeue lé gob pih jeuet cit kèe. Ibayeue hana kèe, nungkri jeuet. Nah, ban ilèe. Alah hai duek duda idang, seulayang blang bèk putôh taloe, geujang rayeuk aneuk agam, jak bantu muprang bela nanggroe. Tacok nanggroe bak jaroe kafé, talét beuhabéh kafé Beulanda. Nyan model-model Imran Pasè cit bijèh peunjajah nyang ilèe. Thôn 2000 tamong GAM, peugah ateueh gob peugah GAM droe, ikèe na peugah GAM droe, kupuat peugah GAM droe, pun ka hebat that na gaji. Jak peugah KPA droe na gaji. Nyang galoi bahas na watèe geupông cot trieng na jih. Lepat jih geupông cot trieng. Ipike gob tai turi jih lé. Ho lé pasukan bagian HT radio Imran Pasè, jak droe Abu Laôt. Hah? Komando Perang Operasi Bansigom Aceh. Hana trok-trok ka peurintah lé kah? Bagian bom, bambung, pampung. Bèk nafsu that, anco nyoe, cit anco ju singoh. Pakon, rakyat jih dinilai tanyoe seubeutôi jih. Ma peugah teuk aku meuleu-leu ju, lagèe kah Imran Asèe, peue jeuet ramè pasukan, teunak buleue ju. Ha, beuna meu-20 boh atau meu-50 boh, 100 boh, peue jeuet ka ramè that pasukan. Padahai toh akun-akun kah akun-akun sot. Ka peugah teuk keu gob akun le that akun droe-droe ureueng. Ikèe mah akun palsu tan, nyoe ka kupakèk bak foto profil Facebook, foto droe kupasang ju. Phon ka kuseugan that kukheun. Nyoe hana beutôi kuhamok saja. Kuseurang saja. Meunyoe beutôi peue pasai. Bacut beutôi kubela. Bacut salah pih kuhamok. Hana kupiléh pareuet ku. Kuhamok saja. Dum soe jeuet. Nuho jeuet ba. Nyan ban ilèe. Kareuna pakon, setiap kupeugah haba, kutanggong jaweueb. Fakta, keunyataan. Kon kulawan peumeurintah NKRI, kon kulawan keusatuan NKRI, kulawan teuhadap peunipu aneuk-aneuk syuhada, teuhadap peunipu-peunipu bansa Aceh dan rakyat Aceh. Ha, neugara ku peue lawan geuh. Teungoh mangat u keureuja, peue lawan neugara. Nam pucak mantong hai talawan neugara, peue talawan. Nyoe peugah cang top nyoe itu keupeue geuh. Ban su beudé peuté tapak plueng. Peue peugah nyan. Beudé ka koh-koh. Bèk le that peue peugah. Maka dan na beudé, kah na beudé mantong ureueng nyang ka peugah. Na bak video kah mantong teusimpan. Na beudé ka peugah ka simpan, ha. Galai koh-koh. Cit tam beudé, pat cok beudé tanyoe. Ha. Beudé atôm na awak bloe teuk, bak keudè teuk. Ha, bang kajak kah nyoe kaba beudé. Ka timbak kèe ngon beudé, kubalah timbak ngon beudé atôm. Cit beudé atôm na, kuwak bloe teuk. Kajak-kajak lé, kuwak bloe jinoe ju beudé atôm. Muprang ngon kah. Meurasa, keuneuk muprang ngon kah. Tapi kèe beudé atôm, kuwak bloe. Ya, lé padum yum ho inan bak toko-toko meukat le inan, meulaboh that le cit, kamoe inan gan le cit, na beudé-beudé atôm meukat. Gantung-gantung na, kok bebas tabloe. Nyang keu nyang kuhadapi kah mantong man tabeudé asli tan gè, kah na beudé asli. Janggeut gè. Kèe rencana upayang janggeut ma ukoh lom. Nyan man. Nyan teuk ka peugah, ai peue ka leukoh ôk Abu Laôt bah. Ha? Trok bak ôk ka protes tu. Alamak. Tamong, tamong, tamong. Hana peue tamong, biyeu cit kalon-kalon mantong. Beupanyang kupeugah video. Sedang kuduek-duek santai. Nyoe di atas ketinggian. Nyoe teuh kalon laôt deh. Weh, kapai-kapai bertaburan, mendung pun hitam, gelombang laut bergoyang, suara gemuruh air laut, burung camar terbang-terbang sambil bernyanyi. Uma, sungguh indahnya suara gelombang laut terdengar dari lantai ketinggian ini. Nyang keuban, rakan-rakan lôn, sahabat-sahabat lôn, luwa ngon dalam, saleuem dari lôn. Kiban masalah puwoe rakan geutanyoe nyang na di peurantauan, peue ka seuleusoe? Padub droe ka na puwoe, peue ka meuteumé geujala lom, ai meunurot kubaca beurita. Peumulangan warga Aceh dari Malaysia meuteumé geujala. Bèk that kara jih. Ha? Nyang mat gok-gok, malah gok-gok teuk lé tanyoe. Peue tagok-gok? Tak mita polek. Peue mita polek dak gok-gok droe? Ha, meuteumé. Igoe teuoh nilai. Nyan bah. Nyan hana disetujui oleh pemerintah. Bèk tagok-gok droe. Rakan-rakan lôn, bèk taharap dari sidroe-droe ureueng nyang menginginkan jabatan untuk memulangkan kalian-kalian ke Aceh. Kalau memang ingin pulang ke Aceh, ha, mudah-mudahan kalian dapat rezeki diberi oleh Allah untuk woe keunoe u nanggroe droe deungon reuôh droe, ha, deungon cari payah droe, supaya geutanyoe tameusaboh dalam satu ikatan, saboh bansa, bèk that taharap janji-janji nyang ka dijanjikan. Siapa pun yang telah menjanjikan, kalau tanpa bukti, jangan pernah engkau percaya. Sih. Nyan ban mantong. Umak kapai. Nyan ban lé Imran Asèe, oh. Abu Laôt nyoe kon ureuëng peungemis. Ha? Mampu taumé laôt, laôt cit ka saboh sagoe ngon kon ata tanyoe laôt ata Allah Taala mandum. Gunong lagée nyan cit saboh sagoe ngon kon ata Abu Laôt, laôt ata Allah Taala mandum. Nyan ban. Ikah na lembaga. Ikée hana. Ikah na wali. Ikée wali ikée troh trang kupeugah. Ureuëng syiek. Meunyoe hana lé ureuëng syiek na kheueh adun, akak. Saudara adun. Ha? Saudara ayah. Nyan wali nyata-nyata wali geutanyoe. Nyan ban. Ha? Nyan wali. Ha? Bèk peugah wali meuranggoe. Beupanyang kupeugah, beupanyang. Pajan ék bendera lé? That rindu gai. Ikée galak aku meunyoe ék, beutôi kupeugah. Cuma bèk peugah-peugah mantong. Bèk yue peuék-peuék bak gob. Idrop gob tan deungon nyawa bak kah. Maulana peugah lom singoh, kalau ada satu dua orang yang mengaku dirinya sebagai kombatan GAM, mengibar bendera bulan bintang, itu provokator yang akan mengacau suasana kedamaian Aceh. Nyan keuh buet keujadian lagée nyan nyoe. Ci peuék keudroe ju lé. Mulai uroe nyoe ci peuék ju bak lembaga wali nanggroe lé peuék bendera. Malam baru bak kanto-kanto pemerintahan, kanto DPR, kanto bupati, kanto Pemda, rumoh sikula, nyan ban. Bak kanto DPR, nyan ban. Bak kanto wali kota, nyan ban. Bak pendopo nyoe, pendopo jih, ha. Bak rumoh pang nyoe, bak rumoh pang jih. Ci peuék bak leuen rumoh pang lé ju, peuék kamoe ju. Ya, nyang utama that bak rumoh Imran Pasé lé, bèk peutreun-peutreun. Ya. Nyan baru taakui. Nyoe teuh tapeuék lé tanyoe, plueng midrop tanyoe, aneuk-aneuk deuk ateueh rumoh. Nyan ban. Eh? Awak iduek-duek keudroe. Na peugah lom nyan kon kombatan GAM. Nyan na pihak tertentu lé peugah. Nyan ban. Masalah peuék bendera, peue nyang ikée kukeujeuet peuék. Nyang penting beutôi. Nyoe tapeugah lagée jih, lagée laén, bahu ti Imran Asèe nyan. Bit paléh, memang paléh nyan. Ji meunurot bak wajah ureuëng. Ha. Bak mata. Oh, ma, ngon mangat taéh beumangat deh inoe. Tham fèh-fèh po ngon inoe, alah ma. Fèh, fèh, fèh. Jadi awak kah meunyoe bèk kheun keu kèe, boh kèe na kheun keu awak kah. Meunyoe ka kheun keu kèe, kulop sép keu ima meunyoe. Kulop habéh. Nah, leubeh gèt ka im deh bèk kheun keu kèe. Jadi bèk kheun keu awak kah. Nyoe hana ka im, kèe pih han kuim. Nyan ban lé awak Imran Asèe nyan. Nyan ban lé Teungku Malik geupeugah bak Imran Asèe nyan, "Bèk kheun-kheun keu Abu Laôt. Ilop habéh ndreuk." Api jeuet kheun ju, hana masalah nyan. Kheun kaleuek ju. Beumeuhapui lé. Kana, tek-tek petan awak geulam tutak. Ha? Nyoe klik, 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 klik. Hana peue-peue ka meungamuk. Ikèe kuim droe ka meungamuk até Imran Asèe nyan. Kader PA dari Pasè nyan. Anggota kombatan GAM dari Pasè lom jih. Anggota KPA dari Pasè lom jih. Ha, juru penerangan lembaga Wali Malik Mahmud lom jih. Ha, Wali Imran Pasè. Ha? Nyan wali jih. Tanggal 15, mulai tanggal 15 Agustus buleuen 8 2020, ha, biasa lagèe dilèe, persiapan dikibarkan bendera merah putih untuk menyambut, ha, HUT kemerdekaan RI ke-57. Menyambut 17. Lagèe kheun bak rapai, ya. 17 buleuen 8 bak uyong tiang jiék beundera. 19 45 soe nyang tanyong ka merdeka, merdeka, merdeka. Indonesia ka merdeka. Na kadeungoe, Imran Asai? Nyan ngon geupeugah kadang. That na teuh. Nyan ngon disahkan, ka merdeka, disahkan. 15 Agustus, mulai dikibarkan bendera di seluruh Indonesia, di seluruh Negara Kesatuan Republik Indonesia, NKRI, menyambut 17 Agustus bulan 8, hari kemerdekaan, deklarasi kemerdekaan Republik Indonesia, bak tanggai 17 Agustus buleuen 8 2020 nyoe, mulai tanggai 15, berkibar merah putih di seluruh Indonesia. Bangai. Ikei galak cit ai lagèe. Kan awak kah mantong galak berkibar buleuen bintang, ikei galak cit. Pi bèk beungeut-beungeut. Ikei na cit rumoh di siôn, ikei kupeugah terus terang nyoe. Cit dih-dih bak HP kulai na bak bintéh na. Bak ruangan na, bak ruangan duek-duek na. Ha, keu lam kama, bak ruangan duek-duek. Meunyoe i luwa han kujeuet peuék cit ikei. Ikei kupeugah terus terang han kujeuet peuék. Nyang kupeugah terus terang ikei cit na na. Ha, nyang keunangan, keunangan darah-darah bansa Aceh. Darah-darah nyang ka lheueh meungalir di ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe meukeubah lé seumeujak referendum. Nyoe na kajak peugah keu partai gob lom, binatang ka Imran Asai. Keupeue kapeugah keu partai sidroe? Hana lam partai sidroe kamoe. Ilôn hana partai seubeutôi jih. Ya? Hai ka baca politik lôn ka. Tingkat kader nyang kader, hai baca politik lôn ho. That na teuh. Hai meurasa na peuriksa geutik kèe lé. Jadi bèk kheun-kheun keuban juragan, ha. Awak kah hana katu'oh antara lôn ngon juragan. Meunyoe ka kheun keu jih kajak bak tiga meunyoe beutrok jih. Ha, beutrok. Keupeue kheun-kheun keu jih? Jih hana ikheun gob jih. Meukeukah that ikheun. Iduek teungab keudroe jih. Hayeue juragan ngon kah hai meurasa. Ngon panglima kah nyan hayeue juragan. Hayeue juragan. Hana ijok cit lé juragan jih, ka tu'oh that antara lôn deungon ban juragan. Oh na hubungan. Alah hai gampang, peue lagèe kah hubungan ngon Malik? Hah? Asèe deuk, peugah teuk gob asèe deuk. 17 buleuen 8, oh nyoe beutôi. 15 bak Agustus, tasambot tanggai 17 bendera kan dikibarkan seluruh Indonesia. Kèe cit galak peukaru ju awak kah, kèe peukaru ju awak kah. Macam kon weh ka peugah. Ha, mudah-mudahan Bapak pemerintah pusat geusahkan, Pak, oh. Bukon disahkan keu meunan. Bapak SBY lé dua boh periode geumat. Ha, geupimpin negara nyoe. Bapak Jokowi jinoe pih dua boh periode. Watèe Pak SBY pih lagèe nyan cit peugah, ka disahkan, ka disahkan, pih hana disahkan cit. Hana gampang hai nyan, karena pakon? Ha? Na kunci-kunci awak nyan na. Tanyoe pane meukah hana geuteupeue meurasa, oh na. Ya? Ka peugah untuk cara droe. Cit pih peungeut. Alah, kai peungeut. Harta nyawöng darah bansa geuthat sia-sia, ya Allah, ya Tuhanku. Meukeubah ru darah, meukeubah nyawöng, harta beunda. Masya Allah, bansa nyoe sia-sia deungon peungorbanan nyang ka lheueh geubri masa uroe jih deumi peue nyang ka disampaikan akhé jih mengkhianati bansa droe. Ureuëng Aceh nyoe, geutanyoe bansa Aceh nyoe kon gob nyang khianati geutanyoe bansa rakyat Aceh. Dan kon gob nyang elanya geutanyoe bansa Aceh. Kon gob nyang khianati geutanyoe bansa Aceh. Kon kafé nyang khianati bansa Aceh. Teutapi seugelintir keulompok-keulompok nyang meunjadi kafir, nyang telah mengkhianati bansa droe, nyang telah meunipu bansa droe. Ha? Uroe jih seujahteura that udeb bansa nyoe, tapi jinoe meutamah runyam udeb bansa nyoe. Wah, lagée lam lagu Dolel Marsal. Peue taba lagu Dolel Marsal saboh? Jasa Aceh kon gob nyang lupakan, teutapi bansa droe geutanyoe nyang lupakan bansa Aceh. Jasa Aceh dilupakan oleh kepentingan-kepentingan politik pribadi, kepentingan-kepentingan petinggi-petinggi nyang ka alah óh kupeugah hana sakét até ku. Nyan ban. Dari ulah droe kheueh geutanyoe takhianati bansa, sehingga bansa sakét até keupada geutanyoe. Nyan ban ilée cara-cara lôn ka jeuet lé, panyang-panyang that beutôi. Nyoe hanya kubi thée mantong, icah deh, hana peue-peue kajak kheun keu lôn di Imran Asée nyan. Inoe meu kheun keu jih that. Nyan akun Pada Info nyan, akun Imran Asée nyan, akun Imran Asée nyan. Nyan ban. Akun Imran Asée nyan. Na peuet boh teuk akun jih. Untuk komentar-komentar bak Facebook, bak YouTube, le that akun jih seubeutôi jih. Cit gob bangai lé cara cek akun. Aja kan? Ha? Assalamualaikum, syedara-syedara lôn. Oh noe keuh haba nyang dapat lôn sampaikan. Bersatu dan bersatu untuk kita lawan ketidakadilan, kemurkaan di ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe. Beumeusaboh droe, bansa peugét nyang ka reuloh. Mari cinta damai, hancurkan pengkhianat-pengkhianat bangsa, pengkhianat rakyat, hancurkan penipu-penipu terhadap bangsa Aceh dan rakyat Aceh. Ha? Partai hana bisa untuk jak cok nyoe, jak cok jih, nyan peue peugah nyoe jih nyan. Sebuah kain tidak bisa mensejahterakan rakyat. Kain yang berkibar tidak bisa memberi makna kehidupan untuk kesejahteraan rakyat. Tetapi hati nurani kita, kejujuran kita, kebenaran yang harus ditegakkan untuk mensejahterakan rakyat. Bukan sebuah kain yang diidam-idamkan. Kain itu patut kita banggakan. Kain yang bagaimana harus kita banggakan. Saya bangga, saya salut, saya memang cinta kepada bintang bulan. Nah, tetapi jangan tipu-tipu. Karena kenapa? Kecintaan saya kepada bendera bulan bintang karena darah yang telah saya tumpahkan di masa dulu. Maka bendera itu buat saya, nah, sekarang sebagai kenangan untuk tidak saya lupakan, sebagai sejarah yang saya pendam dalam benak pikiran saya yang paling dalam. Makanya saya simpan sebagai kenangan-kenangan darah bangsa. Maka kita, kepada teman-teman, jangan tertipu. Kalau ingin membangun Aceh ke depan, tapeugét nyang ka reuloh, mari hai syedara-syedara lôn, adoe-adoe lôn, bangsa lôn, darah-darah segar, mari geutanyoe peusaboh droe. Nyoe nyang inti jih nyang peureulée geutanyoe. Nah, kon saling tameukheun-kheun. Mari tapeusaboh droe, mari geutanyoe cinta damai. Bukan untuk melawan pemerintah negara kesatuan NKRI, tetapi geutanyoe harus cinta damai, mempersatukan bangsa untuk tapeugét nyang ka reuloh. Ka muphom? Ayo talawan negara. Mereka mati satu tumbuh seribu. Kita tidak mampu. Yang harus kita bela adalah kebenaran. Hancurkan kemurkaan. Jangan pernah terbius demi jabatan, menjanjikan ini itu. Itu yang saya harapkan kepada teman-teman. Mari geutanyoe tapeugét nyang ka reuloh sigoe treuk. Beumeusaboh droe, inti jih beumeusaboh droe ilée bangsa nyoe, rakyat nyoe. Meunyoe ka meusaboh droe, ka ék tapeugét nyang ka reuloh. Ka mampu geutanyoe. Ya. Mudah-mudahan Aceh nyoe beucinta damé. Aceh dalam bingkai NKRI, kiban mupeugah nyoe jih keu that na, na lam seujarah ilée keu nyoe lé. Ya. Mupeugah nyoe jih keu that na tu. Peutaboh droe lé. Bék saléng meukheun-kheun. Jejak lôn han ék awak kah baca. Ilôn han lawan neugara, han lawan. Numpu jeuet kapeugah empat, ikah pane na ka lawan neugara NKRI kah ka sajan, ipai, ipai ma geuh nyan nyang ka peugah. Lé pun ipai, ipai ta agama nyan. Peue peugah nyoe jih? Deuh that pu. Jih, jih nyang lagée nyan. Nyang ngon kheun keu gob ipai, nyang keu ureuëng nyan ipai. Nyang kheun keu gob asèe, nyang keu ureuëng nyan asèe, nyang kheun keu gob PKI, nyang keu ureuëng nyan PKI. Oh, teubalah kheun PKI, deuh ka peugah teumeunak. Kai teunak reuwah teunak jih. Hah? Nyang kheun keu gob cuak, nyang keu ureuëng nyan cuak, sabe na jeulaih lé lôn. Nyan ban lé. Lôn sapeue peugah haba. Teurukoe lom lé. Abu lé peugah haba na jok péng lé gob. Rukok kubloe keudroe ngon ie reuôh droe. Ha? Bu kumita keudroe. Ha? Bajée kubloe keudroe. Hana ibloe lé awak politik pitik-pitik nyan, hana ibloe. Tapi na ibloe lé awak pitik-pitik hana. Hana kupeurugoe keu awak kah. Hai meurasai. Hana kupeurugoe keu awak kah. Keu KPA, PA hana pernah kupeurugoe keu. Maka jih bék kheun-kheun keu. Hana hak awak kah kheun keu. Nyoe kusu keu awak kah, boh. Keu meurasai. Ateueh nan KPA nyang na kheun keu lôn. Baik pun PA nyang na kheun keu lôn. Nyoe hana masalah. Nyoe kheun-kheun keu lôn mantong, kupeugah nyoe. Bék salah paham teuh. Hana pernah kupeurugoe keu awak kah. Hana pernah kupeurugoe keu. Darah keu ka na ka rugoe lé. Darah bansa. Nyang ka duek-duek nyan hase darah bansa nyan. Maka jih bék ka thok keu. Hana kuthok awak kah. Ka seunang ka duek ateueh darah bansa Aceh. Ka seunang ka duek ateueh darah-darah para peujuang GAM di masa konflik. Khém-khém ju inan. Bék peugah-peugah tunduk bak nyoe, tunduk bak jéh sabe. Ka jeuet lé, assalamualaikum lé buat uroe nyoe lé.